Bismillahirrahmanirrahim. Karena Islam mantong meumet-met inoe bak geutanyoe sampai deungon uroe nyoe. Karena ureuëng Asia, khususnya Aceh dan umumnya Indonesia dan seluruhnya nyang na di nanggroe Asia, teutapi hana deuh nyata-nyata that, keucuali di nanggroe Filipin ataupun di Thailand seubahagian. Nyang paling nampak keukuatan untuk mengembangkan, mempertahankan Islam, Aceh dan Indonesia. Nyoe lôn peugah nyoe keu ngon teuh. Bak gob mak, meuseu teukeudi taneuk jak u Malaysia, taneuk jak jok aneuëk teuh, jak beuet u Malaya, na dayah i Malaya lagée bak geutanyoe? Hana. Nyang na dayah ataupun pesantren toh di Indonesia. Permulaan dayah-dayah nyan i Aceh. Umu Islam uroe nyoe, nyoe lôn peugah keu ureuëng seumeubeuet ataupun keu aneuëk-aneuëk miet nyang mantong teungoh jak beuet. Keu gurée-gurée baik muda ataupun tuha, bék bosan-bosan teusyara meutuwah, gurée meutuwah, tailah dayah. Walaupun dua lhée droe ureuëng jak, pertahankan, karena lhée droe nyan ék dipeuseulamat ureuëng 30 ribée droe kadang. Insya Allah. I Aceh, di Indonesia, di dunia nyoe, uroe nyoe umu Islam terhitung daripada setelah neutetapkan tanggal lé Saidina Umar masa gobnyan khalifah, neupeugét thon Hijriah, uroe nyoe tertulis 1442 Hijriah. Nyan. Peuet dua peuet lhée? Peuet dua. Peuet dua. Berarti umu Islam nyang masa jaya jih sampai trok kana tanggai-tanggai, 1442 thon ka. Treb teungku 1400 nyan. Dan treb. Man pajan teuma trok kiamat. Nyan meunyo nyan tatanyong kan, tabuka cerita bacut. Barojéh na ureuëng teumanyong bak Rasulullah. "Ya Rasulullah, maza sa'ah, mata sa'ah? Kapan kiamat itu terjadi, ya Rasulullah?" Neutanyong lé Nabi. "Maza tahayu li sa'ah?" Peue teuma nyang na bak droeneuh? Apa yang telah engkau siapkan untuk menghadapi hari kiamat? Idroen nak tanyong bak lôn pajan trok kiamat, lôn balek tanyong bak droeneuh, peue teuma na modal neuh untuk neuhadapi uroe kiamat? Geujaweueb lé ureuëng teumanyong nyan, "Ya Rasul, aku tidak memiliki apa-apa, ya Rasulullah. Tapi aku sangat yakin, dan yang aku miliki sekarang, aku sangat mencintai Allah dan aku sangat mencintai Rasulullah. Cuman itu yang aku miliki, ya Rasulullah. Yang laén bak nyan hana. Lôn 'et uroe nyoe nyang paleng lôn sayang untuk persiapan lôn jak bak uroe kiamat, saya lebih baik mati daripada saya tidak bisa membela orang yang mencaci maki Allah. Saya lebih baik hancur, hilang nyawa, daripada saya melihat ada orang yang menyakiti Rasulullah." Dudoe peue neupeugah lé Nabi, "Meunyoe nyan modal droeneuh, pertahankan modalmu, insya Allah kamu akan menjadi manusia yang bahagia di dunia dan di akhirat." Nan sagai. Berarti hana rayeuk-rayeuk that pangkai, tapi pangkai nyan bak tapeumulai hék. Meunyoe tanyoe tacintai Allah, maka geutanyoe han takhianati peue nyang geuyue lé Allah. Meunyoe tanyoe tacintai Rasulullah, maka akan siap membela apa yang neuyue bela lé Rasulullah. Di Aceh, 1442 thon cit ka Islam. Na neutujan mak itamong Islam u Aceh? Meunyoe meutuléh dalam sejarah, meunyoe 500 thon, nyan ka awai that, nyan ka dudoe. Tapi, di daerah Aceh Rayeuk Indrapuri, masjid, na salah saboh masjid, masjid di Indrapuri, masjid tuha, masjid kayée, nyang taméh jih ubé-bé noe raya, khusus kayée. Masjid phon. Meutuléh bak liplang, didirikan pada abad keudua Hijriah. Berarti 200 thon leubeh kureueng. Nyan dalam seujarah, walaupun nyan na nyang peugah kon tanggai nyan. Ka jeuet cit, teukeudi meunyo tacok inan dum na treb that ka. Meunyo abad keudua sama dengan bak thon 200. 200 Hijriah di masjid di Aceh Teungku ka na masjid. Berarti meunyo masjid ka na, Islam leubeh awai trok Teungku. Hana mungken awai trok seumeujid dudoe trok ureueng. Yang ingin kita bicarakan, begitu lamanya Islam sekarang berada di Aceh dan di Indonesia. Pakon ék sampai tinggai, padahai teuntang nyang palaén ka meuri hana meusaoh. Bak gob Teungku kayém paki, bak gob kayém meudawa, dan bahkan na nanggroe Islam nyang dasar Islam intang nyan bangkét, keukuatan Islam intang nyan, ulama nyang karang-karang kitab inan gampông. Uroe nyoe gampông nyan, nanggroe nyan han jeuet lé dibaca Al-Qur'an. Raja Imeumsyi han geutu'oh baca Fatihah. Nanggroe teuh nyan, nanggroe Bukhara, beurujih uroe nyoe Uzbekistan, Tajikistan. Teutangga-teutangga nanggroe Iran. Nyan nanggroe Imam Bukhari, ha? Jadi, meunyo dalam kitab nahu tabeuet geutanyoe, meunyo tanyoe ureueng dayah tabeuet dalam kitab Mata Imah, ha, putra na ni, na peundapat ulama Basariyun, na ulama Kufi, Kufiyun, arti Kufi, ulama Kufah, nanggroe Kufah, kedua-duanya meunyo dulu bahagian Irak. Nanggroe Irak meunyo beurujih dalam wilayah Baghdad. Pakon teuma sampai uroe nyoe hana lé? Karena reuloh Islam inan di nanggroe nyan, óh watée nanggroe nyan ipimpin lé Syiah. Nyang keujeuet bahaya Syiah nyoe. Meunyo Syiah udeb dalam nanggroe geutanyoe, akan didoktrin nanti kalau mereka berkuasa. Uroe nyoe hai jeuet, walaupun na, hai jeuet karena dit, karena kekuatan kon bak jih, kekuasaan kon bak jih. Tapi, meunyo teukeudi kekuasaan bak jih, ipeugét aturan lagée aturan di Uzbekistan jameun, dilarang aneuk miet reutak-reutak nyoe bék lé beuet Quran. Meunyo beurujih di nanggroe Basara, Maghrib sampai Isya, aneuk miet dihafai Al-Quran. Aneuk miet cut-cut nyan geupeurunoe lé mak, geuduek mak, geuduek yah. Aneuk agam geupeurunoe lé ayah, aneuk inong geupeurunoe lé mak. Mereka terus mengkaji, menggali Al-Quran dan belajar ilmu hadis. Tetapi dudoe ata nyan dilarang dan diancam. Meunyo ureueng hana geupatéh peurintah jih, idrop, iculok lam peunjara. Beurujih. Karena meunoe tapeugah, lagée tabunoe tapeugah, seulama ata nyoe gohlom dilarang, neukarat cara meutuwah. Singoh meunyo ka ilarang, nyan sapeue hanjeuet tapeubuet lé. Peungalaman telah ada. Tanyoe ka lheueh takalon deungon kasat mata. Di Irak nyan, Imam Syafi'i sendiri malem nyan watée di Baghdad. Imam Syafi'i sendiri mencari ilmu agama u nanggroe Baghdad, bak Imam Malik beurujih. Nyan inan teungku pakar-pakar ilmu agama. Di sinan iteubiet para imam mujtahid dalam nanggroe meutuwah nyan. Nanggroe 1001 macam para orang-orang yang menimba ilmu agama. Ribuan ureueng. Bahkan na ureueng peugah, nanggroe Baghdad nyan nanggroe 1001 malam. Peue teuma makna 1001 malam? 1000 malam taéh di Irak, peurasaan teubarô simalam. Nyan ban lazat ho nyang tajak ureueng meurunoe ilmu agama. Hana teurasa abéh umu geuh. Meunyoe ureueng geujak beuet beurujih u Irak, han sép umu untuk geubeuet, karena bermacam-macam ilmu dikembangkan di nanggroe Irak. Tetapi itu tinggal sejarah, itu tinggal cerita. Bak geutanyoe di Aceh, umumnya di Indonesia, bertahan uroe nyoe, mantong na agama meumet-met. Kenapa? Karena dayah mantong na dalam gampông, mantong na balai pengajian, mantong na ureueng peuhafai alif ba ta sa, mantong na ureueng peuraba bak aneuk miet satu juz dua kidab. Maka hai Teungku Keuchik, terima kasih ka neupeugét acara nyoe. Hai Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, dan Teungku Sekdes, Ketua Pemuda, dan mandum masyarakat, para donatur nyang lé geutanyoe malam nyoe tapeugét acara nyoe. Deungon nyoe acara keuh kita bisa mengingat-ingat kembali apa yang pernah diajari oleh Rasulillah. Dan bak judul nyang pat ilikot, deungon momen taperingati Maulid Rasulillah, semoga kita mampu menteladankan akhlak Rasulillah. Nyan rata baliho meutuléh. Ho nyang tajak, lagée nyan bak spanduk meutuléh. Deungon momen memperingati Maulid Rasulillah, semoga kita mampu menteladankan akhlak Rasulillah. Deungon beureukat menyantun para yatim, deungon beureukat geutanyoe doa bersama, berzikir dan lain sebagainya. Semoga Allah deungon beureukat syafaat Nabi Muhammad akan dijauhkan daripada segala macam musibah, termasuk daripada masalah yang tak kunjung selesai uroe nyoe, yakni bahayanya COVID nyan rab rata baliho meutuléh. Geutanyoe mandum bertawasul. Andai kata acara nyoe hana mungkin untuk jeuet tapeugah-peugah karena ureuëng hana meusapat. Pat faedah, peue treuk faedah rayeuk that tapeugét maulid? Na silaturahmi. Peue treuk faedah tapeugét maulid? Na khanduri tabi keu awak nyoe. Dan nyoe mandum agama, sunnah. Tameuduek-duek, tameupeugah-peugah haba, tameusaudara, artinya tasambong silaturahmi. Inilah hasil daripada memperingati maulid. إن الله وملائكته يصلون